Уӕ хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Уӕлӕмхасӕн дӕсныйад райсынӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ сӕрмагонд ахуырадон программӕ дарддӕр ӕххӕст кӕндзысты фидӕны 2 азы. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзы бацархайдзӕн 240 000 адӕймаджы. Нырыккон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ лабораторитӕ куыстуӕттимӕ ӕмгуыстад Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты медицинон факультеты студенттӕн арӕзт цӕуы алывӕрсыг уавӕртӕ сӕ архайды тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Зӕрдӕйӕ чи цӕуы, ахӕм поэзийы автор Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт Гуырдзыбеты Иринӕ абон бӕрӕг кӕны йӕ юбилей республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг. Абон арфӕ йын кӕнынц, йе сфӕлдыстадӕн ын стыр аргъ чи кӕны, уыдон се ппӕт дӕр. Фидӕны 2 азы Уӕрӕсейы дарддӕр кусдзысты, арӕхдӕр чи у, ахӕм дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ программӕтӕ федералон проект «Содействие занятости» фӕлгӕты. Лӕвар ахуырад ацӕуын ӕмӕ ног уӕлӕмхасӕн дӕсныйад райсын сӕ бон уыдзӕн, ӕгуыст адӕмӕн йӕ куысты бынатӕй ӕрвитынмӕ кӕй хъавынц, уыдонӕн хицӕн адӕймӕгтӕй 35 азы онг кӕуыл цӕуы, стӕй фӕндзайы азӕй хистӕртӕ, кӕнӕ чысыл сабитӕ кӕмӕн ис, уыцы сылгоймӕгтӕ ӕмӕ Украинӕйӕ лигъдонтӕн. Ахуырадон уагдӕттӕн сӕ хӕрдзтӕ баххӕст кӕнынӕн хицауад рахай кодта 14.5 миллиард сомы. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ахӕм ахуыртӕ ацӕудзысты 240 000 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны райдыдта бӕллицты заз бӕлас ӕппӕтуӕрӕсеон хӕрзаудӕн акци. 27 декабры дзы бацархайдзӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Хицауады уӕнгтӕ, муниципалон скондты сӕргълӕуджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, амалхъом адӕм. Мадзаларазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы аз лӕвӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг ӕфсӕддонты ӕмӕ мобилизацигонд цӕрджыты сывӕллӕттӕ. Уымӕй уӕлдай, цудыд ӕнӕниздзинадимӕ ӕмӕ ӕххуысцух бинонты чи хъомыл кӕны, уыцы сабитӕ. Абоны онг нысангонд ӕрцыд 400 курдиаты бӕллицты заз бӕлас байгом уыдзӕн хицауады хӕдзары. Уый фӕстӕ ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты. Хӕрзаудӕн акци расидтысты президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй 4 азы размӕ. Мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ рацыдысты радон профилактикон рейды. Ахӕм мадзӕлттӕ снысан кӕнынц ног азы бӕрӕгбӕтты размӕ, басгарынц пиротехникӕ кӕм уӕй кӕнынц, уыцы бынӕттӕ. Инспекци фӕткхӕлд раиртӕста уынджы армукъайы, ахӕм рӕтты пиротехникӕ уӕй кӕнӕн нӕй. Домӕнтӕ чи нӕ ӕххӕст кӕна, уыцы уӕйгӕнджыты ӕфхӕрдзысты административон хуызы. Ведомствоты специалисттӕ уынынц сӕрмагонд дуканиты куыст дӕр, уӕлдай ӕргом здахынц, ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Также смотрим сертификаты соответствия, класс опасности, срок хранения. Если все это соответствует, то вопрос к магазину не бывает. Если нет, то составляется протокол по статье 264 Кодекса об административных правонарушениях. Также проводятся профилактические мероприятия и в местах стихийных мест продажи. В случае, если выявляются факты продажи, то такая продукция изымается, так как в неспециализированных магазинах запрещается продажа пиротехнических изделий. Министерство внутренних дел по Республике Северная Осетия-Алания ежегодно проводит оперативно-профилактическое мероприятие «Пиротехника», нацеленное на изъятие из незаконного оборота пиротехнических изделий, несертифицированной пиротехнической продукции. Также одной из основных задач является недопущение травматизма путем использования пиротехники населением. В период проведения профилактических мероприятий будут организованы беседы в образовательных учреждениях с несовершеннолетними, дабы не допустить использования самостоятельно пиротехнических изделий. Ног азы трамвай 2 сахаты размӕ рацыд Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм. Йӕ балц райдыдта 7 сахатыл сӕйраг паркмӕ бахизӕнӕй. Вагон срӕсугъд кодтой ног азы символтӕй, йӕ фӕрстыл аив нывтӕ. Уӕлдай ӕхсызгон уыдзӕн чысыл бӕлццӕттӕн. Трамвай цӕудзӕн ӕрвылбон Сабырдзинады ӕмӕ Къостайы номыл проспекты Чкаловы номыл уынджы 17, 18 ӕмӕ 19 сахатыл. Бӕлццӕттӕ ласдзӕн лӕвар. Абон ма горӕты уынгтӕм фӕлварӕны хуызы рацыд ног трамвай дӕр. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуамӕ ацӕуа 50 километры. Ӕрмӕст уый фӕстӕ дзы уыдзӕн бӕлццӕттӕ ласӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ног трамвайтӕ горӕты уынгтӕм адӕмы ласынмӕ рацӕудзысты ног аз. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цалцӕг кӕнынц регионалон фӕндаг Дзӕуджыхъӕу Ӕрыдон Цыкола Лескен 2. Ацы аз дзы рацарӕзтой цыппар хайы, цалдӕры дзы аразынц иувӕрсты ацӕуӕнтӕ. Дигорайы фӕсвӕд фӕндаг цӕттӕ у, ныртӕккӕ кусынц Цыколайы. Трассӕйы руаджы хъӕуы фӕндӕгты хӕдтулгӕты цыд фӕкъаддӕр уыдзӕн. Объекты мӕрӕй иртӕстытӕ систой, кусджытӕ ныртӕккӕ ӕвӕрынц бындур. Бынаты архайынц техникӕйы фӕндзай иуӕджы. Общая протяженность дороги составляет 8 километров 60 метров, с примыканием еще 975 метров. Здесь будут водопропускные трубы, частичное освещение дороги, комфортная дорога с твердым покрытием асфальтобетоном. Общий срок строительства составляет 3 года, но я думаю, что подрядная организация выполнит свои обязательства раньше. Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой фыццӕгӕм фӕсивӕдон форум «СМИ Мы», зӕгъгӕ. Скъоладзаутӕн ӕмӕ студенттӕн радзырдтой дзыллон информацион фӕрӕзты ахадындзинады тыххӕй ныры ӕхсӕнады. Раззагдӕр журналисттӕ, фысджытӕ, пиар-технологтӕ, хуызисджытӕ ӕмӕ СММ-специалисттӕ кӕнынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Фӕсивӕдӕн амонынц мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ ӕцӕг хабӕрттӕй иртасын, информацион тыгъдады арӕхсын. Фӕнд кӕнынц форум ӕрвылазон скӕнын, уыимӕ ма дзы саразын практикон хай дӕр. Йӕ аразджытӕ сты мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет. Впервые проводим давно задуманный вместе с Союзом журналистов форум «Интенсив СМИ». Мы впервые предложили его на заседании проектного офиса еще 2 года назад. И вот после того, как он вошел в нашу государственную программу развития средств массовой информации, массовых коммуникаций в Республике Северная Осетия Алания, впервые опробуем этот формат. Теори ӕмӕ уый хыгъд практикӕ дӕр, афтӕмӕй ахуырад хуыздӕрмӕ цӕугӕйӕ хӕрзхъӕддӕр кӕндзӕн. Паддзахадон университеты медицинон факультеты студенттӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕной ӕмӕ сӕ цӕмӕй фидӕны рауайа иттӕг хорз специалисттӕ. Уыдоны хыгъд алцӕмӕй дӕр ӕххӕст лабораторитӕ, нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, куыстуӕттимӕ ӕмгуыстад. Ӕппынӕдзух кусынц сӕхиуыл, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мӕнӕ ахӕм хуыз у кератины таддаг. Спайда дзы кӕнынц косметикӕ аразгӕйӕ, арӕхдӕр дзыккутӕн хъӕугӕ фӕрӕзтӕ. Кератин хорзырдӕм ахады дзыккуйы хъӕдыл, кӕны сӕ хъӕддыхдӕр ӕмӕ аивдӕр. Цӕттӕ йӕ кӕнынц паддзахадон университеты фармацийы кафедрӕйы бындурыл. Ныридӕгӕн ын йӕ технологи банывыл кӕныныл архайынц. Получается он из натуральных источников, это овечья шерсть. Получается путем гидролиза, то есть разрушения структуры шерсти с тем, чтобы кератин вышел в раствор. Это этап многоступенчатый. На сегодняшний момент он у нас занимает, ну, порядка 10 дней для получения полуфабриката. Ну и затем это, наверное, будет еще, работа находится в процессе усовершенствования, то есть технология будет адаптирована так, чтобы, наверное, где-то за неделю был получен готовый продукт для получения в косметическое, для включения, прошу прощения, в косметическое средство. Кафедрӕйы ӕрмӕст ахуырадон архайд нӕ цӕуы, ахсджиаг у наукон ӕмӕ практикон ӕгъдауӕй кусын. Уӕвгӕ сӕ размӕ сӕвӕрдтой хӕс ацы къабазӕн специалисттӕ цӕттӕ кӕнын канд теорийыл ӕнцайгӕйӕ нӕ, фӕлӕ ма зонындзинӕдтӕ фӕлтӕрын практикон хуызы дӕр. Ацы факультеты студенттӕ ахуыры рӕстӕг дӕр кӕнынц практикӕ афтекты. Ахуыры фӕстӕ та арӕх кусынц кондадон ӕмӕ косметикӕ уадзыны куыстуӕтты. Это для нас очень полезная практика идет, так как мы получаем дополнительные навыки какие-то, учимся работать с аппаратурой, и, в принципе, это очень интересно. Нам помогают устраиваться на стажировки в различные аптеки для получения практических навыков. Ну, теоретические навыки необходимо подкреплять практическими навыками, и опыт работы у нас будет, когда мы выпустимся, нам будет уже легче и работу найти, и привыкнуть к среде этой. Уӕвгӕ кафедрӕйы уӕнгтӕ ӕмгуыст кӕнынц уӕрӕсейаг ӕмӕ республикон индустриалон куыстуӕттимӕ. Уыдоны бындурыл аразынц цавӕрдӕр продукттӕ, уӕдӕ сӕ кондад дӕр парахат кӕнынц. Дзырдӕн зӕгъӕм, Стъараполы куыстуӕттимӕ ӕмгуыст кӕнынц. Мы разработали для них принципиальную схему производства, которая будет внедряться туда. И следует отметить, что это наш не первый опыт работы. работы с ними. До этого мы с ними работали по оптимизации составов производства их косметики на основе коллагена. Да, то есть мы какую-то часть их продукции мы предложили видоизменить, что-то внедрили в их производство. Более того, у нас две совместные работы, результаты которых уже внедрены в практическую деятельность по использованию косметической продукции в санаториях Кавминвод, да, в частности в Ессентуках. Наши продукты нашей совместной деятельности, они внедрены и с успехом используются врачами-косметологами в санаториях. Фидӕны кафедрӕйы ног лабораторитӕ дӕр фӕзындзӕн. Ныридӕгӕн бӕстыхӕйтты цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фӕзындзӕн дзы ног кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Сӕ кӕцыдӕр хай сын ныридӕгӕн ӕрбаластой. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ифтонгадыл цы хцайы фӕрӕзты бахардз кодтой, уыдон гыццыл не сты. Кондадон ӕмӕ аналитикон техникӕйы фӕрцы къухы бафтдзӕн кафедрӕйы технологон центр ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Абон бӕстӕйы бӕрӕг кӕнынц энергетикы бон 1920 азы 22 декабры Советты ӕппӕтуӕрӕсеон съезды бафыстой сӕрмагонд документ. Йӕ фӕрцы размӕ ӕрмӕст энергетикӕ нӕ рацыд, фӕлӕ ма адӕмон хӕдзарад дӕр. Ацы дӕсныйады минӕвӕртты руаджы нӕ хӕдзӕртты ис рухс, сты хъарм. Йӕ профессионалон бӕрӕгбон у Владимир Кузьминовӕн дӕр. Цы куыст кӕны, уый у бӕрнон. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Так, ревизия обогрева. Алы тел, алы хай зонын, ӕнцонӕй иртасын ӕппӕт сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ нымӕцтӕ. Горӕты дӕлстанцӕйы электрон тыхуарӕг ифтонгарзӕн аразынц пъланмӕ гӕсгӕ техникон басгӕрст. Кусӕг бригады хыгъды Владимир Кузьминов дӕр. На АРУС-109 у нас там разъединители находятся, выключательные вак или газовые выключатели нового поколения, которые... Это вообще подстанция, она в 2013 году введена в эксплуатацию. Здесь вот находятся трансформаторы силовые, которые преобразуют высокое напряжение в более низкое, которое уже идет к потребителям. Владимир Кузьминов энергон системӕйы кусы ныр 24 азы. Райдыдта электрослесарӕй, дарддӕр оперативон рацӕугӕ бригады электромонтер. 2 азы дӕргъы иуварс кодта объектты къуылымпыдзинӕдтӕ, ӕхсӕвӕй-бонӕй цыфӕнды боныхъӕды дӕр. Происходит аварийная ситуация, и нас бригада вызывается, и мы можем работать и всю ночь, и до утра, и как бы не останавливаться, лишь бы восстановить вот это оборудование, чтобы потребителям дали свет. Ныртӕккӕ галиу фарсы дӕлстанцӕйы къорды мастер йӕ цӕст дары техникон ӕдасдзинадмӕ. Йӕ зын дӕсныйадыл ахуыр кӕны йӕ ӕрыгон ӕмкусджыты дӕр. С каждым годом вот, все больше и больше приходит нового оборудования, нового поколения. И это оборудование надо изучать. Ребята приходят, которые даже после института сразу приходят. И они даже, ну, бывают, не знают этого оборудования. Ну, в процессе работы мы стараемся их обучать и показывать, как это оборудование работает, какие нюансы в нем бывают. Кузьминов Владимиримӕ иумӕ кусӕм, ахӕм кусджытӕ тынг зынаргъ кусджытӕ сты. Йӕ зонындзинӕдтимӕ дих кӕны махимӕ ӕмӕ нал хатт дӕр ӕххуыс кӕны, амоны нын, куыд хъӕуы раст кусын, цы хъӕуы кӕнын. Ӕмӕ тынг стыр опыт нын дӕтты. Ӕмӕ дарддӕр уыцы куыст кӕндзыстӕм ӕмӕ йӕ кӕнӕм, цӕй тыххӕй адӕмӕн рухс уа сӕ хӕдзӕртты. Куыстмӕ ӕвӕстиатӕй бавналын, скӕнын ӕй тагъд ӕмӕ ӕнӕаиппытӕй. Ахӕм хъуыдыимӕ ӕппынӕдзух архайынц Владимир Кузьминов ӕмӕ йе мкусджытӕ. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр энергетиктӕ сӕ куыстӕй не рлӕууынц, рухс хъуамӕ алы хӕдзары дӕр уа. Зазойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕмӕн йе сфӕлдыстад у уарзон ӕмӕ хӕстӕг. Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт, журналист Гуырдзыбеты Иринӕ абон бӕрӕг кӕны йӕ юбилей. Республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг, фысджыты цӕдисы уӕнг, йӕ бӕстӕйы патриот, стыр курдиаты хицау ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаджы тыххӕй Дзӕдзойты Фатимӕйы ӕрмӕг. Фыццаг ӕмдзӕвгӕ Гуырдзыбеты Иринӕ ныффыста 4 азы йыл куы цыд, уӕд. Уый уыди фыстӕг йӕ фыдмӕ хӕстмӕ. Ӕмӕ кӕд нырма саби уыд, уӕддӕр рӕнхъытӕ рауадысты мидисджын ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕй ӕххӕст. Адӕмон поэт куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕмдзӕвгӕ ныффыссыны нысан йӕ разы никуы сывӕры. Хъӕугӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ йӕ сӕхӕдӕг ссарынц. Они могут прийти ночью, они могут прийти там, в маршрутке, в такси, где угодно, где угодно. Царды хъӕздыг ахорӕнтӕ дзырды фарнӕй пайдагӕнгӕйӕ ӕвдисын базыдта скъоладзау ма куы уыди, уӕд. Йе мдзӕвгӕтӕ йын газетты мыхуыр кӕнын уӕд райдыдтой. Йе сфӕлдыстады сӕйрагдӕр нысан хоны уацмыскӕсӕгимӕ ныхас кӕнын. Должен быть посыл какой-то к нему. Я должна чем-то восторгнуться, чтобы он восторгнулся вместе со мной. Я должна чем-то возмутиться, чтобы он возмутился вместе со мной. Вот это собеседование с читателем, оно необходимо. Иначе, по-моему, ну не получится тогда того стихотворения, которого ты сама ждешь. Гуырдзыбеты Иринӕ фыссы алыхуызон жанрты радзырдтӕ, лирикон сагъӕстӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, поэмӕтӕ. Профессионалон журналист уӕвгӕйӕ у сӕдӕ аивадон нывӕгӕй фылдӕры автор, фӕлӕ уӕддӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын никуы ныууагъта. Зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмӕ аив зӕл кӕй сты, уый тыххӕй арӕх свӕййынц зарджыты текстытӕ. Счастлива будь, милая мама, первая радость моя. Уырыссаг ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Цӕгат Ирыстоны гимн, стӕй бирӕ ирон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ. Уӕдӕ йӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр бирӕ ӕвзӕгтӕм цӕуынц тӕлмацгонд. Ныффыста Дзӕуджыхъӕуы национ зонадон чиныгдоны ӕмӕ фӕндзайӕстӕм ӕфсады гимнтӕ. Йе сфӕлдыстад ӕвдыст ӕрцыд ӕмдзӕвгӕты 15 ӕмбырдгонды. У нее много новых стихов, и все ее новые стихи, как она сама призналась, публикуются исключительно в журнале «Дарьял», а это, согласитесь, дорогого стоит. Она публикуется в журнале с 1991 года, то есть со времени основания журнала «Дарьял». И ее стихи знал весь Советский Союз, и сейчас знает вся Россия, не только Осетия. Но помимо всего прочего, она еще и много времени уделяет молодым авторам и немолодым авторам. Очень многим поэтам она дала путевку в жизнь. Поэзийы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдоны Иринӕ ӕрбамбырд кӕны клуб «Стихия-йы». Ӕххуысы уынаффӕйы, критикӕйы фӕдыл ӕрмӕст ӕрыгон поэттӕ не рбацӕуынц. Клуб у, сфӕлдыстадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдонӕн сӕ уарзондӕр бынат. Йӕ ӕргомзӕрдӕ поэзиимӕ йын иу хатт чи базонгӕ вӕййы, уый йын нӕ рох кӕны. Йӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоныл кӕддӕриддӕр ӕнувыд у. Я со стихами пришла к Ирине Георгиевне, так. и я очень волновалась, потому что, ну, боялась услышать приговор. Она прочитала и сказала, что стихи очень хорошие, и спросила, сама ли я их писала. Для меня это, это было первое, так, что я спросила. Так странно. Я решила, что она а их бывает по-другому. Из интернета списала. Ага. Ну, в общем, похвалила, и я как на крыльях летела домой. Она видит, что тебе нужна помощь. Ты сам этого не осознаешь, но что-то тебя гнетет. Вот она, она почувствует она настолько тонкий человек, да, в этом вот другие качества человеческие, что, о, ага, вот эту волну она поймала, она обязательно найдет способ, как эту струну тронуть, и так, чтобы правильные колебания возникли, и жизнь зазвучала по-другому. Гуырдзыбеты Иринӕ хорзӕхгонд у Ирыстоны намысы майданӕй. Национ зонадон чиныгдоны сӕйраг редакторӕй та кусы ныр 30 азӕй фылдӕр. Абон йӕ 85 азы сӕрты ахизгӕйӕ у хъӕлдзӕг ӕмӕ уӕнгрог. Дзӕдзойты Фатимӕ, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гуырдзыбеты Иринӕйы сфӕлдыстад йӕ ирддӕр уацмыстӕ ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады тыххӕй нӕ телеканалы эфиры уыдзӕн Газайты Иринӕйы программӕ «В своем кругу». Архайдзӕн дзы республикӕйы адӕмон поэт Гуырдзыбеты Иринӕ йӕхӕдӕг дӕр. Бакӕсӕн ӕм уыдзӕн сабаты дыууын сахатыл ӕмӕ 40 минутыл. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, стауын зӕгъын хӕрзизӕр.